श्रीमन्नारायणीयम् एकोनषष्टितमं दशकं वेणुगानवर्णनम्। त्वद्वपुर्नवकलाय कोमलं प्रेमदोहनमशेषमोहनं ब्रह्म तत्त्वपरचिन्मुदात्मकं वीक्ष्य सम्मुमुहुरन्वहं स्त्रियः. Twadvapuh is a compound word. Visarga changes to repha. Navakalaya komalam is a compound word. Twadvapur navakalaya komalam because of sandhi. Prema dohanam is a compound word. Ashesha mohanam is a compound word. Prema dohanam ashesha mohanam. Twadvapur navakalaya komalam प्रेमदोहनम अशेषमोहनम ब्रह्म तत्त्वपरचिन्मुदात्मकम is a compound word. वीक्ष्य सम्मुमुहु विसर्ग changes to repha. अन्वहम सम्मुमुहुरन्वहम because of sandhi. स्त्रियः ब्रह्म तत्त्वपरचिन्मुदात्मकम वीक्ष्य सम्मुमुहुरन्वहं स्त्रियः. त्वद्वपुर्नवकलाय कोमलं प्रेमदोहनमशेषमोहनं ब्रह्म तत्त्वपरचिन्मुदात्मकं वीक्ष्य सम्मुमुहुरन्वहं स्त्रियः. मन्मथोन्मथितमानसाः क्रमात् त्वद्विलोकनरतास्ततस्ततः गोपिकास्तवन सेहिरे हरे काननोपगतिमप्यहर्मुखे. मन्मथोन्मथितमानसाः is a compound word. Manmatha, the tha is mahapranaha. Mathita tha is also the first tha is mahapranaha. Visarga changes to jihvamuliya kramat. मन्मथोन्मथितमानसाः क्रमात् because of sandhi. त्वद्विलोकनरताः is a compound word. Visarga changes to su there. Tataha. त्वद्विलोकनरतास्ततः because of sandhi. Visarga changes to su again. Tataha. So tatastataha. मन्मथोन्मथितमानसाः क्रमात् त्वद्विलोकनरतास्ततस्ततः गोपिकाः विसर्ग changes to su there. Tava. गोपिकास्तव because of sandhi. न सेहिरे हरे काननोपगतिम is a compound word. Api. काननोपगतिमपि. अहर्मुखे is a compound word. Khamaha pranaha. Apyaharmukhe because of sandhi. गोपिकास्तवन सेहिरे हरे काननोपगतिमप्यहर्मुखे. मन्मथोन्मथितमानसाः क्रमात् त्वद्विलोकनरतास्ततस्ततः गोपिकास्तवन सेहिरे हरे काननोपगतिमप्यहर्मुखे. निर्गते भवति दत्तदृष्टयस्त्वद्गतेन मनसा मृगेक्षणाः वेणुनादमुपकर्ण्य दूरतस्त्वद्विलासकथयाभिरेमिरे. निर्गते भवति भमः प्रणः. दत्तदृष्टयः is a compound word. Visarga changes to su there. त्वद्गतेन is a compound word. So dattadrishtayastvadgatena because of sandhi. Manasa mrigekshanaha is a compound word. Nirgate bhavati dattadrishtayastvadgatena manasa mrigekshanaha. Venunadam is a compound word. Upakarnya. Venunadam upakarnya durataha. Visarga changes to su there. Twadvilasa kathaya is a compound word. Tha is mahapranaha. Duratas twadvilasa kathaya because of sandhi. Abhiremire. Twadvilasa kathayabhiremire because of sandhi. Venunadam upakarnya duratas twadvilasa kathayabhiremire. निर्गते भवति दत्त
दत्तदृष्टयस्त्वद्गतेन मनसा मृगेक्षणाः वेणुनादमुपकर्ण्य दूरतस्त्वद्विलासकथयाभिरेमिरे